Haya magufa yali yarumye. Imifupa ilikuwa mikavu. Imani naomba Mungu ananiambia urayo magufa. Ndani yako ya mifupa. Maisha yako inafananishwa na mifupa. Maisha yako ameniambia hivi ndani yako ya mifupa tena atakuwa maana Mungu ndakuhamagaye nakuita loteke lopasi rode kerese tuterebe sikememetazi rosi kerete kememelase roriterebe siketutekememetazi. Ni wewe wateguye igihe nk'iki. Ni ulianda machira kama haya. Waranyeretsa abantu babohoka. Ulinyesha watu wanafunguliwa. Warayiheretsa abantu bahezagirwa. Ulionyesha watu wanakibarikiwa. Waranyeretsa abantu bakaraba imikoshi. Ulionyesha watu wananawa mikoshi. Waranyeretsa abantu bahumanurwa. Watu wanatoka ndani unajisi. Bali barahumanishwe n'abezi. Wanajisika na wachawi. Bali barahumanishwe n'isi. Bali barahumanishwe n'imiryango. Urambara ibibanda. Ndaguhamagaye. Nakuita. Yes. Yes. Si wewe ndoranije none. Ni wewe uliteua. Nasengera amazi. Naombea maji. Aya yari amazi asanzwe. Yalikuwa ni maji. Aya yari amazi asanzwe. Yalikuwa maji kawaida. Ariko uyu mwanya. Lakini kwa wakati huu. Tunayashira mu munyu. Tunaweka ndani ndapfukama imbere y'amazi. Sujudu mbele y'amazi. Umunyu w'ubugingo. Tumbia uzima. Umunyu uhumanura. Tumbia tone aya mazi nyene. Aya maji. Yarasangora amazi asanzwe. Alikuwa ni maji kawaida. Twamenye ijambo rirema. Tumetoka neno la Mungu. Twamenye ijambo ribohora. Tumetoka neno la Mungu. Twamenye ijambo rikora. Tumekuta neno la aya mazi. Aya mazi. Aya mazi. Aya mazi. Aya mazi. Uhereye isaha wakati akuri ibikoshi. Aondoe mikosi. Akuri imivumo yose. Aondoe laana. Abatarongorwa. Wasio. Abatashimwa. Wasio. Abataronkigo. Wasio. Ababuze akazi. Abakora bahomba. Abakora basubira inyuma. Wanarudi nyuma. Abari baratawe. Abari mu marira. Abapangayi. Abafise amadeni. Abagwaye. Abari mu ngorane. Bana ndamuhamagara. Yesu ndamuhamagara. Urimana ishoboye. Urimana ishoboye. Wewe ni Mungu. Niwe wasize amavuta. Niwe wasize amavuta. Niwe wasize amavuta. Niwe wantorane. Niwe wavugiye ku mavuta y'umwe. Aba bose ubona hano. Amagufa yumye. Kubakana n'ubwoko bwawe. Ari bwarumye. Ibyabo byari byarabaye. Ozimish. Waishi hari ubukene bwinshi. Ariko ababantu. Lakini ababa batunzi. Biza bimenyekane. Yuko ari amavuta. Imana yashe. Azanye ubutunzi. Niko biragoye kubaka. Bari kugomba kugenda. Mukarabyo kirani. Tumuze. Bimenyekane neza. Yuko ijambo ryawe. Uri nyuma y'ijambo ryawe. Aba barasenze. Basengera mu byumba byinshi. Mu mashengero atandukanye. Imitwaro itandukanye. Ariko nta kintu na kimwe bari hari ziritanganyisha. Uko bambariye ngo sengera y'amazi. Hanyuma y'amazi ndayasengere. Umuntu wese aza kuyakora akayakaraba arabahumanutse yakozwe n'abarozi ibyakarande ibyo mu miryango ababatumye ibyo babatumye ibyo babatondereye ibyo bari barahabye ibyo bari baracitse mu kuzimu ibyo bamanitse hejuru ibyo bafunditse urabwira ngo byose bizofunduka amateko babatumye azokozwa n'aya mazi bose batobora kubanza uyahindura amata kubera amata n'umugisha uyahindura amaraso kubera amaraso hari ibyaha bana we ndagushimira urakoze Mana ndagukengurukira kubw'iki gikorwa ukora ndagushimira Mana kubw'iki gikorwa ukora ndagushimira Yesu kubw'iki
Asante Mungu. Nakushukuru kuri Nakushukuru wewe. Nakukenguruki. Nakutukuza. Tukukomeye amashyi. Tunakushangilia kwa makofi. Hapa niko naomba. Niko naomba. Mbonye umuntu azana ibinini. Niona mtu analeta vidonge. Nabona umenga ni ndoo yose ibinini. Ni kama ni vidonge. Akaweka ndani ya maji. Alipoweka ndani ya maji, tukomera amashyi nawe. Abishitse n'amazi. Alipomimina ndani ya maji. Arambarira mbiyo. Akaniambia hii. Ni yakote nani nakubaza. Ile namba nilikwambia. Amazi. Maji. Ahindutse. Amegeuka. Tiba. Aya ibi binini. Ngo nibihumanuye. Aya mazi. Zinatona Nishima yambonye. Baada ya kunika. Agira iserenge nini cyane. Anakuwa na shindano. Hiyo shindano kubwa. Yarimu muti. Ilikuwa nani dawa? Naona usa n'urwatsi rutoto. Unafanana kama jani bichi. Ariko arashira maya nazi. Mbona iko na twana mwenye maji. Nokishuri rambiye. Nikaanza tukanambia. Urwatsi rutoto n'umugisha. Hii jani bichi. Umuti w'umugisha. Hiyo ni tiba ya baraka. Umuti wo kubohoka. Umekuwa tiba ya no kutabara. Na kusaidiwa. Tubakukomeye amashyi. Na kushangilia na kusema. Imana irambariye ngo nywe amazi. Mungu ameniambia maji. Suke mu mutwe wawe. Nakushimiye Mana. Nakushukuru Mungu. Kukuze. Umesema. Ichukuze ndagikoze. Nakushimiye Mana. Nakushukuru Mungu. Nakushimiye Mana. Nakushukuru Mungu. Nakushimiye Mana. Nakushukuru. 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 Nakushimiye nakushukuru tukuze ndagikoze. Haleluya. Nashobora kutoka mashomari maisha. Murashobora gutanga amazi bakaraba. Hayo maji banawe sasa. Ikenewe kukaraba amazi menshi. Ikenewe ko ukaraba amazi menshi. Umuvumo n'inyatsi n'amabrokaje n'abagahinda n'ibindi byose ubona umugisha ukarabye mu izina isaha urabakarabye ibyo bazokora ntibizokugira ko ubushobozi mu izina rya Yesu. Urakawe Imana mu izina rya Yesu. Ukibaye imirizo mubaye imitwe uhereye isaha ukitwereke sike sike irambariye ngo hari abantu bariko barakaraba aya mazi bari basabaye indwara uyu mwanya ngo bariko barakirira hanyene bariko barakirira hanyene kuwagongo hari abantu bazoshinga intahe kubw'aya mazi gusa ritirime sike hari abantu bari bafise amadini bari bafise amadini irambariye ngo nk'uko cyagihuzu cyari gikingiye cyane cyakabukamo kubiri ngo bikwiye ijuru birakoze ibitangaza n'icyo buzima bwanyu igihugu kiratabutse ibyo bari barakoze byose ngo birananiwe oh haleluya iramuze impundu irambariye mu ijuru ijuru ririko riravuza impundu ijuru riravuza impundu oh haleluya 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 ijuru riravuza impundu nimbiyo bahejeje muzana amabase mugende mu ngumba aba bose mubahe uri kwesa ijuru rikoriye neza rikabyumva bemuyera rikakarira ngo iminsi 70 tumaze iminsi turiko turasenga. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Umama wewe, ubaye urufungu. Ubaye urufungu. Ubaye urufungu. Ubaye urufungu.
Mungu mulio watu. Nasikia moto umewaka. Usimame kuzikia. Kwa kweli Mungu amefanya kitu. Lole besiki. Ori amasande. Anadeli Mungu amenionyesha. Anadeli Mungu ameniambia. Abantu bagiye kubona pana watu ibi bikurikira. Mambo yafuatayo. Siku kabla kuisha. Muzobona inyoni zapfuye. Mutaona ndege zimekufa. Sisa nizaguye mahafi ya. Zimeanguka karibia. Tuhere isaha. Tangu wakati huu. Arabana badaimoni banarate. Watu wa mapepo walikuwa wameshuhudia. Baba imbeba nyinshi mu nzu. Wanaona mugiye kubona zapfuye mu izina rya Yesu. Biganza tugiye gukora kure ugiye kubona kigukurikira Baba ndagushimira Baba ndagushukuru kandi ndagukomera amashyi Amen Abaturangiza baadaye tumalizie amatangazo akanya gato cyane matangazo menshi cyane